Ce matin encore, des bénévoles de la LPO arpentent les plages. On a un cadavre de macareux. On voit que c'est un jeune oiseau à la forme et à la couleur de son bec. Quelques mètres plus loin, même constat. Il y a à nouveau un cadavre de macareux, plutôt adulte. 2 cadavres ce matin, 23 hier, rien que sur cette plage d'1 kilomètre de long. Pour les oiseaux, cet hiver est particulièrement meurtrier. Depuis le 1er janvier, il y a plus de 7500 cadavres de macareux qui ont été remontés. En mer, l'hécatombe est encore plus importante. Seul 1% des oiseaux arriveraient ainsi sur la plage. Aux morts s'ajoutent aussi parfois les blessés et les affaiblis. Tu vois, là on a un guillemot de treuil, donc on les récupère le plus délicatement possible. Hypothèse principale pour expliquer ces échouages, les tempêtes successives. Avec des houles très fortes, des vents vraiment très soutenus, qui les empêchent petit à petit de se nourrir assez. Ce sont des oiseaux qui ont environ 3 à 4 jours de réserve de gras. Et s'ils ne peuvent pas se nourrir assez, ils finissent par être trop épuisés. Si vous trouvez un oiseau vivant, avant de l'emmener dans un centre de soins, voici quelques conseils. Il faut les mettre à l'abri le plus vite possible, les mettre délicatement dans un carton. Hop, tu restes là. Si c'est possible, si on peut prévoir une bouillotte d'eau chaude, ça permet de les réchauffer assez rapidement. Et on les enferme délicatement, toujours avec un trou, de l'aération dans le carton, et les mettre bien au calme. Malgré leur prise en charge, 30% des oiseaux secourus ne survivent pas. Cette mortalité massive pourrait être lourde de conséquences pour les oiseaux de mer, déjà vulnérables, voire en déclin, mais aussi pour nous, humains. Quand on a des espèces qui disparaissent, on fait disparaître la richesse du vivant, on fait disparaître les barrières interespèces, et moins on a de richesse de biodiversité, plus on a de risque d'avoir des zoonoses, plus on a de risque d'avoir de la transmission de virus. Des échouages massifs ont aussi été signalés sur les côtes espagnoles et portugaises.